xa uzakwenza iconnection noThixo. Liyesile lokuqala xa uzakwenza iconnection nomoya oyingcwele. Oh my God. Yes. Anduzungena kakhulu. Hallelujah. Ngenxa into abafuna ndiyinikele sizweni iqala. Ngoba kaloku sawuba netyala. Uba khange iqale esizweni ihambe ngechannel yayo sawuba netyala. Oh. Yehova ngumalusi wami. Sweli lutho uMsongo 23. Noba ndihambe emfuleni wethunzi lokufa. Angekhe ndoyike kubi. Uyahamba amakholwa emfuleni wethunzi lokufa ngexesha songaphakathi ngoba khona okanye abantu okanye madoda ngoba uYesu ngexesha hamba namadoda endleleni kukho amadoda aphethe iswethi. Nemikhonto zayinikela nje sizweni. NgakuThixo angamane salusa kule nkonzo ye-St. Mark's individual but no gain. Ayonkonzo yanzuzo. Nkonzo yobuprofiti bomqoba. Ndizayinikela apha ekukwayari kwabanganxibanga ihambe ngechannel yayo ize kwabanxibileyo iqala kwabanganxibanga ize ngechannel nabo iye konomrhalana ize ngechannel ngokwendlela yabaprofiti. Amen. Zayinikele esizweni isezi ixesha loba ndibuye ndicacise ngala mazwi. Lisezi ixesha. Wow! Ngoku sifune sivule izilayidi doors enhliziyo. Amen. Ukuze sibe ne connection nale nto siyizeleyo. Masithandaze ninikele inkonzo esizweni.